Uji nak ulangi. Au lah mpok aku ngomong ulangi-ulangi itu, itulah nemplak. Kayaknya bukan berarti nak diulangi nian. Mpok karut, itam, beikok-ikok pule laki, Dek. Laki tu wajib ditaati, dihormati, dihargai. Siapa lagi ka menghormati laki? Amu bukannya bini. Ingatka, surganya bini tu ada di bawah telapak keting laki, ya men nak tahu. Dek de ka bedia, lom nak kina inian. Dek de nak jengal mbak ini, dek ka bedia surga. Perikatnya, Dek, perikatnya. Amu ka mbak inilah saja terus terang aku. Amu bebabuk, bebabuk, dikit-dikit bebabuk. Kisit aku. Dang awil hari ni, aku bubuska. Tepat di mbak tu, aku silap. Maka kena dia. Sekal aku lo ini. Oh, aku minta maaf. Aku ke mana? Di kaleng. Maaf, maaf, maaf. Oh, dide, ngulang lagi aku ni. Dide nian? Dide. Yaudah, mek tu, aku maafka. Jangan lagi, ya. Au, cakaplah beras ni. Duh, masih kina nak ngajung cakap beras. Udah lah petang deh. Kau beri nggak ambai tu. Ai, itulah kan nunggu laki balik ini. Nak kaik kudai dia ni. Nak sambil nyabun, nak nanak lagi nak pacak. Ambil ayak dulu sambang ini, ya, jadi kudai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, kakak, masuk, Kak. Di mana tadi, Kak? Di kebun. Oh. Wah, sehat kali? Alhamdulillah, sehat. Lah mana kebun, Kak? Apa? Pai buguyur nebas, main lagi. Permakan lah di mana beli lagi. Oh. Dek. Dek. Oi, ngapa? Buatka kudai kupi, kakak datang sini. Ngopi kita, ah. Tahu. Betul lah, ngembai tu. Jadi, anu, empuk ka gacang tulah, aku ni nak bekendak aku ni. Oh, bekendak apa, Kak? Kalau buka pacak, aku ni nak berasan minjam beras 10 kilo, nak duit, nak buka pacak. Cuma nak jadi ka pacak salah satunya dulu tu. Aku dai. Pokoknya kita ngupi kudai. Ke, aku ngomong adeng kamu. Nah, udah, mama itu, Kak, aku ka ngomong adeng kamu kudai. Kalau itu, berhubung lah petang dulu lagi ni, lah jam berapa itu nah? Ka jam 5 lah lagi ni. Wow. Aku kan kabar tadi, katanya dek mana beli lagi, kan dek ditulai kayak itu. Anu, Dek. Kakak tu nak minjam beras nga duit. Katanya, di dangau dah dek beli lagi beras. Oh, kira-kira duit kita masih ada dide? Oi, Kak. Amen nak duit, jujur saja, aku kian lagi dide ngecaki duit mak ini. Nak belanja lagi sakit. Kamu tahu dewek kan? Cuman amen nak behas, au ade, dide me banyak. Au daripada jemu itu ka sare benal. Au njuki kapok 2 kilo, 3 kilo. Cuman amen nak banyak dide pacak. Kan gaji kita mak ini dide pacak keluar. Pendadak li korones ni kan. Pak mak mane ditahan uhang. Lagi aku lagi dek belanja mak ini ahi. Au, jangan 3 kilo. Kata kakak tadi, setidaknya 10 kiloan. Oh, udah, mak itu ai. Njuklah 10 kilo. Lebih 10 kiloan gitu. Ya, sekitar 10 kiloan lah tini. Nah, baik itu. Terima kasih banyak ini. Cuman ada anye, Kak, kata ading kamu tadi. Ame duit lek die kami. Cuman die ada beras tulah. Au, jadilah. Yang penting pacak makan kudai pokoknya. Yang penting lah ada beras. Ame ada beras, au lah lemak gale kan. Pokoknya terima kasih, berhubung lagi lah petang, lah jam 6-an. Au. Aku ka belipat lah, mbak itu. Au. Hati-hati ini, Kak. Au. Allah, ke mane lah bating itu? Kina balik. Boleh dide berasan. Yo. Ai. Badan bungok ini ame ka langsing tini. Sayang benar aku tini anye, ai. Ai, boleh dide anye, ai. Masa ame ka langsing, tok badan bungok mak ini lah payah benar aku bungok ke badanku ini. Aku boleh agas aku ni, anye nunggu di sini. Mane dek balik-balik. Anak betanak tini, mane melia lah tambah panjang saje nunggu ni. Beloknye mane aku leh, oi, oi. Masalah, masalah, masalah. Kampak, mane pule tini anye? Ngaruk gale. Kamu mane? Lah petang benar kamu pai balik. Ade tau ngat kanye namenye berasan. Wah. Allahu Akbar. Boleh kamu berasan tang ini? Alhamdulillah, boleh. Boleh ikan tadi dide pesananku? Au, boleh. Ambek gabah di badan. Ai, kegulai ikan aku. Oh ya, oh. Gabah, nak besak, nak kecik? Ini besak juga. Ikannya besak itu. Au. Nah. Duduk situ. Awas. Kendaknye baik, kendaknye. Mesti idup. Belum. Bubur tintin. Ayo, makan ikan besak kita petang ini. Oh, ya, oh. Udah, gulai balur mate jendol saja. Au deh. Nah, dek, ambil lah. Ya Allah. Allah. Ngapo balur lagi ni, ya, nye? Kamu ni. Ikan ni balur, itu ikan, dek. Uji kecik, mbak tume ni, mbak tungau ni ikan namenye tini. Gila, oh ikan nah. Oh. Ikan tu tini namenye. Au, beras lah ade. Jadi kan nanak-nanak lah. Dek tau ngatekanye. Sembak situlah rezeki. Syukuri saja. Ngulang lagi makan tini kita petang ini berarti. Au, dek tau ngatekanye. Empuk die lah becangek mbe tu ikan namenye tu. Kabah tu lain ngomongkanye ikan. Ku nanak, mai tu, ku apa ada nasi. Ngulang tini makan balur ini. Minyak dak pule gulai nah.